PNTL identifika sidadaun ida tanba lori pistola falsu hodi ameasa loja-na'in atu husu osan. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Polísia Eskuadra Na'in Feto identifika joven ida lori pistola falsu hodi ameasa loja xineza na'in iha postu Na'in Feto no obriga loja-na'in ne'e atu fó osan. Maibé loja-na'in ne'e halo asaun hasoru sidadaun ne'e hodi hadau pistola falsu ne'e no komunika kedas ba Polísia Na'in Feto hodi halo identifikasaun. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hatete, polísia identifika ona sidadaun ne'e hodi halo prosesu. Nian sidadaun ida ne'ebé maka uza pistola falsu, uza pistola falsu ba ameasa loja-na'in hodi husu osan. Hahalok ida hanesan ne'e, nia halo beik uluk, nia ba husu osan ba loja-na'in ne'e, loja-na'in ne'e fó de'it, mas ida horisehik, horibainrua ne'e, tanba nia ba ho pistola ida brinkedu, pistola masa ne'e, nia ba ameasa tan loja-na'in, entaun loja-na'in hatete dehan ida-ne'e halo foti medida ruma, ba tama bele tiru ha'u. No fim, loja-na'in foti medida hasoru ne'e, hadau pistola ne'e, informa polísia, ita-nia polísia ba halo atuasaun, identifika katak pistola ne'e, pistola masa. Situasaun sira-ne'e, ema aproveita, uza buat be brinkedu sira-ne'e hodi hata'uk ema. Depois to'o ikus ne'e, sira dehan ne'e polísia ka ne'e forsa maka halo asaun sira hanesan ne'e. Tanba ne'e husu ba iha komunidade sira, kuandu haree ema ruma ne'ebé maka uza brinkedu ruma maka hata'uk ema ka ameasa ema, tenke informa lalais ba iha polísia para atu nune'e ita hodi foti medida ruma. Uza pistola falsu hodi ameasa loja-na'in hanesan inísiu husi prosesu investigasaun. Ekipa kobertura, GMN.